Hello, bekkunore henjan ago, te bekkunor Biju henjan soler, amar do je joda pode soler. Pottom di din bere no bangete mo pobo sukne elo, te gom oye finally. Asole doriyede mo pobo, mane gade gada mui baba loge padeyong bike-ot urinei. Te jade jade bile soranot hona mane madiyon de ai babure, mane jurukke guri bile hije kacchon de ai, te mo pobo mane ekka thiburik guri ditte. Ei siyot mane doriye nahi babar mane sondeho. Ei sittuno ecche puro jor, jor, jor. Daru habileyo no home. Ekdom mane continue udede ai gorom. Hegan daru ani degoi je no home ogole jor, jor. Te babar mane sondeho elode na siyot doriye thiburik guri ditte bile ekka. Te bajjore ekko mije de, te benne degoi. Bhogobane mane jodo obode bajjorat bicche jange mui de ama Chakma mane iye siyeni bicche jange. Ei se bajjora boyo di de puro puri joran ses thanda oi jeyegoi heyegan jodo obode mane bicche jeyonge ai de. Te mone ekko mane Bengali ole mone ekko jodo obode siyeni bicche jai bajjora, tar pore puro mani dena siyeni, siyeni gorle jodo obode gom oide. Te Biju soler, amaro continue Biju soler. Te hele redot do jor ecche, bej bere no ari, 11ta obdi bereye, tar pore gum jeyege ei ai. Te kuno current nei, hitte helle ekka buer beye jor de current nei, te ama generator bo sale salai pani use gurir. Te obo tumiyo enjoyment goro. Biju olode ama Chakma ekko huji din hombe ai de, bekkune beran guro guro, mane bekkune beran. Te gom thakko, huji thakko, suge thakko, bekkunore bye bye.